Temeim adianutem, Yisu Khrista temeim salem nenok ajak dangi bener arutsür. Kü tenüng Reverend Aiwati, aser ni Dimapur Ao Baptist Arogo nung sanaker mapa inyaker. Kanga dang sarasadema shisadanger, tongtibang tebilem nung, Dimapur Ao Baptist Arogo nung, küm ishika tejaklen Media Ministry tenzükogo, aser iba nung ano project tasen tila ka bendeloker, onoki mapang shia mapang balala nung, idaki episode balala agütsütsü asoshi merangtsü ni amanger. Asenok ajak asoshi ibai temoatsü asütsü. Iba ministry tenüng ya, tetenzük nung nenoki screen nung adoka anguba ama, Greek oshi nung parakaleo ta agütsür. Koba tetezü encouragement or to call alongside. Anungji yangi jembiba ajakji Yisu Khristai melaba ama kati ka ajungshiteptsüba nükjidong nung dang word of encouragement, na ajung mesüba otem dang aji asütsü. Na asoshi tangazüktsü ngura bangla Tsüngremi moajang. Saka nai meteta aliba aser inyaka aliba dang süra bangla sarasadem nung onok asoshi maneni yaridaktsüner. Ni iba Parakaleo 1 nung ya asenok dang alu ayimtsü asoshi ajung mesüba o kar shiner. Saka ibaji mashidang ni lai tokong kar yamai azünger. Lipok tapu 3 tokong 17B nungi 19 tashi yamai azünger. Ne arishi te piyong pelemsüta inyakerang chiyongtsü angutsü. Ai aser ai na atema mitsütsü, aser arem nung miba süngulio nai achitsü. Na tanaben alima küm tashi ne tejak nungi asentsü sena inyaker chiyongtsü angutsü. Kechiaser na iba nungi akitet, na ali lir, aser na tanaben ali küma aotsü. Ano, Abijemtsü Shin tapu 12 tokong 11 nungdo kodang reprangdang tir, idak tua shibai pei lu ayimer pa chiyongtsü peria agütsü, saka shibai amajok mapa sülen anishir, pa tangatetba nung anünga alitsü ta shia angutsü. Meranga inyaker chiyongtsübaji Tsüngremi mela. Asenok chiyongtsüji ali nungi dang adoker ta asenoki meteta lir. Na chiyongtsü ajak ya soil nungi dang adoker. Meimchirtem asoshi tembar tajungtiba rongnung kaji, aser Tsüngremer sempet tajungtiba rongnung kaji ali ya lir. Aser ali nung alu ayimtsübaji Laishibai asenok nem tesayuba agütsü. Anungji iba indang ya kanga dang grassroot level nung ni asenok den ali dangi meyiptsüba aser alu ayimtsü indang tera ajung mesüner. Naga nungertem asoshi chiyongtsü tongtibaji chi ya lir, tsük ya lir. Alemli asen tsüraburtem mapang parnok ajaki kanga dang meranga alu ayim, tsük lu ayim, na, tzü lu ta, tukong lu ta parnoki kanga dang meranga ayim. Aser yamaji meranga inyak nungji parnok to jangratem liasü. Kar dak alaker, kibong timba ka kümbiyong chiyongtsüsa parnoki züsenteter, parnoki inyaktetba nung parnok aji jangratema tangar dak memetaloki parnok liar. Aser bendanglen nungi, na, atianutem südi aruba mapang nung, kinungertemi, atianutemi, tembartemi, parnoki alu nungi züsentetba aonsütsü süngjang lijang aser jang tsük tashi bendenja, meyipa aodangbo kari sünga oshia bener aoba do sa bilemteter. Iba sülen, alima tejakleni aor aser nübur temetetba tuluba akümerji, technology balala amshia, tajungtiba inyaktettsüba aser timba züsentettsüba lenmang lir sür nung, nüburtemi iba alu ayimba mapaji toktsü, aser sen bushiba lenmang leniang meyip ama asenoki aji angur. Ajia junger, inyaktetra bangla kecha masü, saka kar dak alaka, timba kati idakji junga meinyaktet nungji, alu yimba to toktsü, Aser business ja junga meinyaktet, contract mapa ja junga meinyaktet anungji tangar dak metaloker aliba kin ka aji asenok kümdar ta kanga dang shishia bilemer. Asen Aor yimtsüngtem rongnung züngteta kar dak alaka alu yimer mali akok. Asenok Jisu tsümar toka nung yur alirtem timba ta bilemer. Tsümar jagi jang bener arua agi meyokra bangla, asenok ayagi asütsüburtem aika lir. Aser idakji tebilemdangtsü tulu ka lir ta bilemer. Tanü tensa pandemic tia yabo kanga dang balaka ta asenok ajaki meteta lir. Sen aika liyongjia, asen rongsen aika liyongjia, alima nung chiyongtsü makara bangla, ayagi asütsüba dang. Aser iba la tia kaji, iba pandemic yagi asenok dangi benarutsür. Anungji, tang tensa nung yabo alu ayimba-jisa tambuti asütsü. Iba COVID-19 effect ya asenok den küm aika dang alitsü. Anungji, asen nüburi alu meimra bangla, nükla tajung mali amai nibo kanga dang shishia bilemer. Tang ya Nagaland ni tanga state Punjab ama, Andhra Pradesh ama, aser ano Haryana ama nungi ita shia jang 1,28,000 quintals arua asenoki ibaji alia chiyunger. Dimapur nung jang ayuba store akoaji. Aser ibaji küm nungbo asenoki ita nung 1,28,000 quintal aruji küm nungbo 15,36,000 quintals arur asü. Aser iba jangji quintal nung odang approximately 2,500 agi alira bangla ita nung 1,28,000 quintal baji sen kümra bangla 32 crore iba jagi alir aji asenok. Anungji itashi asen Naga nunger indang sen, tanga state nem itashi jang aliba kecha nung 32 crore asenoki agütsür. Aser iba 32 crore ji küm nung asadangra bangla ita 12 nungjibo 384 crore asenoki indoker. Asenoki ibaji züngzünga shisadangra bangla, asenok Naga lima kanga dang sensa kar state aji. Saka küm nung jang aliba kecha nung pai kaji asenoki indokbaji tesasa tsüka ta bilemer. Saka tang tensa nung ya, alima ajunga nung alu yimba sadema meinyakteter. Anungji züsentettsübaji kanga dang ajema asütsü ta asenoki meteta lir. Ano India tesem aika nung süngku agi alu yimba ajak raksaja chimatsüba asenoki social media balala nung angur. Na? Item ya repranga. Itemi Nagaland-i jang supply yokba states tem nung atalokba noksatem akoji. Tsük akia amaji busa marutsü aji. Anungji, asen limai jang peria maruji meyoktetera ta asünungbo, asenok koda asütsü ta bilemer. Aya agi asenok asütsüba dang. Tawa ya ni Dettol liquid tera nüngdaka Dimapur nung ibaji alitsü kanga dang bushi. Saka Dimapur rangbo nung mangu ta shidi. Iba sülen mozü wholesaler ka den jembiba mapang nung, onoka mangur aja ta pai ya shiji. Tanga state tem nung akima toker asenok leni arutsübajibo matar aja ta pai ya shi. Ni kanga dang aoksa. Idangji chita kü mulungjangi aji yamai bilema arung, Dettol peria production makaji Nagaland-ibo meyok. Anungji iba yimya nungji süngku agi alu ajak raksatsü tsük peria manguji Nagaland-ibo jang meyoktetra ta süra bangla koda asütsü ta bilemaji. Aser asangsang nung aji ataloktsüa menua malia ta bilemer. Tsüngremi alima tajung, ali temu, tzü mopung tajung, aser asenok alima tajung yanglutsüogo. Takar lima nung asenok toktsü aji. Meranga dang züsenerbo tepok sünga züsentettsüba lima nung asenok alir. Anungji, Aori meranga inyakra bangla, Talokosa asenok agir tanga lima ya yoktettsüsa züsentettsüba aji ibala temoatsüji asenok ken nung lir. Kechiaser, asen tsüraburtem mapang modern technology kecha aji makaser, talokosa dang metsüdak alaker, parnoki tangar dak nungi kecha mali. Aser iba metsüjia sen agi masü, saka sa parnoki züsentetba, parnoki yanglutetba oset kar agi, na, barter system nung parnoki ibaji melentetba aji agi. Anungji asen tsüraburtemji kecha technology makaba mapang nung self-sufficient people parnok liasü. Saka tang yabo parnok dang nungi asenoki tajungba inyaktettsü ta bilemer. Lenmang ajaklen asenok kanga dang advance süogo. Anungji ali den kechi apet iba metsüjangji bushia alu meranga inyaktsüla ta ni ajungshiner. Alu yimba ya school mezüngteter mapa ta mebilemtsüla. Tazünger temeteteri alu yim tenzükra bangla, aji kanga agi tajungtiba alu yimtettsü, aser züsentetbaji timba asenoki aji züsentettsü. Anungji, Tsüngremi mulungba ama, asenoki meranga inyaka, pei sasa züsentetba agi, yimchi yimjunga, aser peria litettsü asoshi, Tsüngremi asenok nem agütsüba ali dangi asenokbo ken meyipdi. Town aser cities balala nung ali akari idakji inyakang. Na alidakji alu ayimtsüsa, ali peria meliakasa, yimdakbosa asenok ali peria lir. Aser na yimdakji ali maka yonga na alu ayimtsü süra bangla yimden li nung nai aji alu yimtettsü. Anungji, alu yim ashirtemi, aser meshiakasa na mapa danga kecha melira bangla item jagi meranga inyakdi. Takari rongsen agi yaritsü. Aser tashir temetetertemi shisatsü agüja, lenmang balala sayua yariteba inyaktsü asenoki merangdi. Aser Tsüngremi moatsüba asen Aolima, ali tumu ya aremtok asenokbo mekümdaktsüdi. Tsük tajung adokdak, aser organic aonsütsü tajung adokdak, süngjang lijang talubusa alokdak, aser chiyongtsü aika züsentetdak, aser shiruru aika mesütetdak lima asenoki küma yangludi. Asenoki meranga inyakra bangla, item ajakji ataloktsü aser asenok ya self-sufficient nübur asütsü. Anungji, asenok shi temang asoshi, tang tensa nung yabo, aliji sa onsara tongtibangbar, ali nung alu yimba dangi asenokbo ken meyipdi arung ta ajungmesü, aremzüka reprangba asoshi kanga dang pelar, taruba episode nung ajuruteptsü asoshi sarasadema atar. Tsüngremi moajang.